ma di hita na mardongan tubu. Jala nunga tutu di ari naung salpu, di naung pados tahi hita, di na martonggo dongan tubu hita. Nunga tangkas tatodo na gabe raja parsaut, raja pangalusi, sisasungkun ni raja ni hulahulanta. Asa habang inna sitapitapi jala songgop di rungkuman ni ruma gorga. Asa tarida hita tutu sisada tahi jala toho di bagasan sada ni roha. Ima tutu. Di ari naung salpu, di ulaon sangap on nunga tapasahat i ma tu hahadolinami Ompung Kaleb. Jadi partingkian on hupasahat hami ma tu abangnami. Mauliate ma. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Andorang so tauduti di na laho mangkatai dohot raja ni hulahulanta, raja i Sitompul Hutapea. Gabe, gabe, amang boru. Parjolo ma jo di hita na mardongan tubu. Di hita na mardongan tubu, asa tarida nang adong sada ni tahi di hita di ari naung salpu. Di naung pinasahatmuna tu ahu na gabe raja pangalusi di hulahulanta raja i Sitompul Hutapea, dohot unduk ni roha, las ni roha, hujalo ma i pos rohangku di hamu na dongan tubungku, dongani hamu ma ahu, tiroi hamu, tuturi hamu annon di angka na hurang lobi di angka pangkataion. Songon i ma nang di boru, bere nang ibeberenami, pos rohanami, molo ro hamu dongani hamu hami di sampingnami hamu, tamba ma pos ni rohanami. Songon i ma di hamu raja ni dongan sahutanami, raja huta, pos rohanami, di lambungnami ma hamu, hamu do panuturi pamintori di hami, di angka hita na mardongan sahuta, asa tongtong tiroi hamu hami annon di angka na hurang lobi hami, di na mangalusi sungkun sise ni raja ni hulahulanta raja i Sitompul Hutapea. Tarsongon i ma di hamu tulangnami raja i Hutabarat. Tulangnami raja i Hutabarat, tulang mangihutnami raja i Sitompul Sibangebange, bona tulangnami raja i Hutabarat, tulang ma hulahula na martinodohon, raja i Hutabarat, Siregar Hutabarat, rajanami raja bolon. Songon na so tuk do taroktoknami langsung mangkatai dohot raja ni hulahulanami raja i Sitompul Hutapea, anggo so jolo hujalo hami panero sian hamu rajanami. Alani di hamuna hulahulanami, tulangnami, tulangnami, bona tulangnami, tulang mangihutnami, songon i hulahula na martinodohon, andorang so hualusi hami sungkun sise ni hulahula i Sitompul Hutapea, hupasahat hami ma jo partingkian tu hamuna, di na laho maneroi hami, parjolo ma tu tulangnami raja i Hutabarat. Mauliate ma di hamu raja ni amangborunami, raja i Pasaribu. Molo hami sisada pangalusion ma hami tulangmuna, bona tulang dohot hulahula na marhahamaranggi. Raja ni amangboru, molo nunga hubereng hami denggan marsipaolooloan hamu dohot raja i Sitompul. Molo hami sian tulangmuna, bona tulangmuna dohot hulahula na marhahamaranggi Hutabarat, sitolopi na uli na denggan ma hami raja ni amangboru. Sidok boti ma hami, mauliate. Mauliate ma tulang, sahali mangkatahon dibaen hamu di na tolu uduran, sahat ma muse tu tulang mangihutnami raja i Sitompul Bangebange. Sitompul Bangebange. Mauliate ma tutu di hamu amangborunami, ala nunga sahat laku partingkian tu hami. Nunga dos rohanami dison amangboru, molo nunga dos rohamuna, ala tong do sada hami, dia na denggan i ma taadopi, songon i ma sian hami tulang mangihutmuna. Mauliate. Mauliate ma di tulang mangihutnami. Sahat ma muse tu hulahula martinodohon raja i Siregar. Mauliate ma di hamu raja ni amangborunami raja Pasaribu. Molo sian hami hulahula na marhahamaranggi saluhutna, gabe jala horas ma sian hami. Mauliate ma rajanami, dohot on pe pos ma rohanami, di naung na sahat angka paneroan sian hamuna saluhutna horong ni hulahulanami sian toru sahat tu ginjang, pos ma rohanami annon di na mangalusi sungkun sise ni hulahulanami raja i Sitompul Hutapea. Alai molo dia annon angka na hurang lobi pangantusionnami, tiroi hamu ma hami rajanami. Songon i ma di hamu raja ni dongan sahutanami, rajanami raja huta, songon hami nangkin, hamu ma raja panuturi pamintori di hami. Andorang so hualusi hami sungkun sise ni hulahulanta raja i Sitompul Hutapea, hupasahat hami partingkian tu hamu maneroi hami dongan sahutamuna. Gabe. Gabe ma tutu jala horas di hamuna bona hasuhuton bolonnami. Molo hami sian STM-muna, dongan sahutamuna, molo nunga sada roha hamuna dohot raja ni hulahulanta, raja i Sitompul, hami pe antong sian dongan sahutamuna, manolopi angka na uli na denggan ma sian hami, botima. Gabe ma jala horas di hamu raja ni dongan sahutanami. Antong molo songon i, nang di hita na mardongan tubu, boru, bere nang ibebere, songon na didok hami nangkin, di naung adong dos ni roha sada ni tahi di hita, pos ma rohangku di na laho mangalusi sungkun sise ni raja ni hulahulanta, raja i Sitompul Hutapea. Di hamuna hulahulanami Raja Sitompul Hutapea. Gabe, amangboru, gabe. Nunga marsisean be hami mangalap sangap hami tu angka horong ni hulahulanami rajanami. Gabe. Dohot on pasahatonnami ma partingkian on tu hamuna hulahulanami raja i Sitompul Hutapea. Gabe. Mauliate. Gabe. Mauliate ma di hamuna raja ni amangborunami, di hita na mardongan tubu. Punguan pomparan ni ompunta, punguan Raja Toga Sitompul, boru, bere, ibebere. Ala tamulai ma na di angka pangkataion tu horong ni amangborunta, asa marnatampak hita dison. Asa sisada sise hita tu horong ni angka amangborunta. Suang songon i nang di hamuna raja dongan sahutanami. Martipak rajanami parhundulmu. Dongan anggi parhundulnami Hutapea. Martipak rajanami parhundulmu. Gabe. Mauliate ma. Tarlumobi ma di hamuna hulahulanami Nababan. Tulangnami Hutagalung, bona tulangnami Panjaitan, tulang rorobotnami Malau, hulahula na martinondohon Sitio, Saragi, Hutagalung, Dalimunte. Rajanami raja bolon. Annon mangalap sangap do hami tu hamuna hulahulanami, songon i tulangnami. Marpanungkun ma hami rajanami, martipak parhundulmuna rajanami. Martipak rajanami parhundulmuna, asa tamulai di angka pangkataionta tu horong ni angka tu raja ni amangborunta. Gabe jala horas. Jadi mauliate ma nang di hita saluhutna, di hita na mardongan tubu. Di 2 minggu na lewat nunga tangkas hita, i ma waktu na martonggo raja, toho ma songon hata ni natuatua, di tallik andorang got-targot, di tallik hulinghuling tandos tu holiholi, molo marulaon do anggi doli, hahangna ma nang gabe panamboli. Alani hita na mardongan tubu, ndang pola marsisean be hita di apala tingki on. Alani bapa, ala nunga satolop hami, nunga satolop hita di angka na 2 minggu na lewat, na martonggo raja, na ise do na gabe raja parsaut, raja panise, mangalap sangap holong tu angka horong ni amangborunta, horong ni angka hulahulanta, songon i tulangta. Alani bapa, hupasahat ma tu ho, jalo ma sangap sian hulahulanta, songon i nang tulangta. Jalo ma bapa. Mauliate ma hupasahat hami tu haha andolinami protokol. Mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma nang di Tuhanta. Rajanami, raja ni amangboru, andorang so tapungka di pangkataionta, asa manjalo partingkian ma jo hami saotik. Di na laho mangalap sangap hami tu raja ni hulahulanami, nang songon i raja ni tulangnami. Di hita pomparan ni ompunta na gabe i, Lumban Toruan, Lumban Dolok, Siringkirong, Sibangebange, hahana do anggina, anggina do nang hahana, sada do ianggo ompunta. Di ari naung salpu naung tangkas pados tahi hita di bagas ni hasuhuton. I ma tutu asa sahat songon nidok ni natuatua. Asa marluga ma solu bolon, marluga ma nopinopi. Molo hahang doli na hasuhuton bolon, anggi doli ma na gabe raja panamboli. Tangkas di partingkian on i ma bona ni hasuhuton di hamu hahang dolinami raja i Lumban Toruan. Di dos ni tahinta, dos ni rohanta di ari naung salpu. Di bagas ni bona ni hasuhuton, ndada pola liathononku be marsirenggetan di hita na mardongan tubu. Gabehon hamu ma jala horas hamu ma di partingkian on. Jala nuaeng pe dipasahat tu hami anggi dolimuna na gabe raja panise tu raja ni amangborunta. Hujalo hami ma i di bagasan las ni roha mardongan mauliate. Sampulu jarijari, jarijarina i marsiganjangganjangi. Dison hami jongjong sian bona ni hasuhuton parboru marga Sitompul. Jumolo hami marsantabi amang raja nang inang soripada. Atik dia naung adong na hurang lobi di pangkataionnami maradophon raja ni amangborunami nang raja ni hulahulanami saluhutna, asa jumolo hami marsantabi. Suang songon i di hamuna anggi doli parhundulnami raja i Hutapea, di dos ni tahinta di ari naung salpu anggi doli, anggi parhundul nami, na gabe si raja panise hita, sisada panise tu raja ni amangborunta, asa uli jala las ma roha ni anggi doli nami raja i Hutapea. Songon i ma di hamu raja ni dongan sahuta nami, raja nami, raja bolon, asa bungkulan di ruma parasaran ni leangleang. Hamu do raja dongan sahuta pamintori nang raja pangajari di hami. Dibahen i asa ajari hamu jala tuturi hamu hami di na laho mamungka mangkatai maradophon raja ni amangborunta raja i Pasaribu. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu dongan sahuta nami. Mauliate ma di hamuna raja ni hasuhuton nami. Horas ma jala gabe, gabe jala horas. Molo hami amang sian dongan sahuta, ala nunga hubereng hami denggan do parsaoranta dison, dos do rohamuna suhut parboru dohot paranak. Antong molo hami mangolopi na uli ma dohot mangolopi na denggan. Alai tulang, ala apala tulangku do suhut parboru on. Gabe. Adat on hita belajar. Na hudok dison, untuk ke depan, asa tiru hamuna suhut parboru. Molo tung pe so dibaen merek, minimal adong meja ni parsahutaon. Alana, ala ndang adong meja nami, ro nangkiningan tuak, ro angka kacang, lewat hami saut na dohot lampet. Ala so adong meja nami. Pos ma rohamu raja dongan sahuta, na marpingkiran do amangborunta i, jadi sisada hasuhuton do tahe nasida, sada ma hundulan nasida. Molo adong beremuna manang na marga Pasaribu marulaon, tiroi hamu, asa adong meja ni dongan sahuta. I do. Gabe ma raja nami. Jadi na paduahon, hami manise tu hamuna raja hasuhuton parboru, dia naung takomitmenhon di tonggo raja dohot sinamot, denggan ma i taulahon. Molo boi nian di tur ni ari sae ma ulaonta on. Molo di Batam Center do ulaon on, jam 10 malam pe hami bersedia do. Alai ala dao do huta nami tu Batam Center, poso-poso dope angka inanta soripada, angka amang inang, molo boi komitmen hita di tur ni ari, boi ma na simpulonta on. Sai dok boti hami raja nami, mauliate. Mauliate ma di hamu raja dongan sahuta nami, di paneroionmuna raja nami. Molo tung pe na hurang nangkaning raja ni amangborunta raja i Pasaribu, na hurang nami do i dongan sahuta. Na adong do ra di pingkiran ni raja ni amangboru nami, sisada anak sisada boru do tahe hulahula nami on, sada ma hundulan nasida do hubaen hami, na roha nasida do raja nami. Sai dok boti ma hami. Jadi partingkian on pe hupasahat hami ma tu hamu raja ni hulahula nami, raja i Nababan. Raja nami, raja ni hulahula, adong do hata ni natuatua na mandok, asa andalu ma panduda, anduri nang pamiari. Hamu do raja pamintori nang raja pangajari di hami pargellengonmuna raja nami, asa ajari hamu jala tuturi hamu hami. Ndada tarungkap nami simangkudap nami mangkatahon hata nami maradophon raja ni amangboru nami, ia so jolo dituturi hamu hami pargellengonmuna. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu raja ni hulahula nami, raja i Nababan. Gabe ma di hamu amangboru nami. Gabe ma tulang. Ala naung sahat partingkian tu hami sian horong ni hulahulamuna. Adong hata ni na matua mandok, molo tinaba hau na gelleng, sai olo do sande tu hau na balga. Toho ma i molo marulaon angka gelleng, rade do hami angka raja laho maneroi hamu angka pargellengonmuna. Emma tutu. Nuaeng pe di partingkian on naeng dibuka hamu ma pangkataion tu raja ni amangborumuna, molo hami sitolopi na uli ma hami. Songon i ma sian hami raja ni hulahulamuna Nababan. Mauliate godang ma hupasahat hami raja ni hulahula. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu tulang nami raja i Hutagalung. Horas ma di hamu amangboru nami. Horas ma tulang. Mauliate ma, nunga sahat tu hami saonari di tulangmu Hutagalung. Denggan ma tamulai pangkataionta, asa denggan mardalan, taatur ma angka partingkianta. Boti ma hata hami, sai dok boti ma hami. Gabe ma tulang, mauliate godang ma di paneronmuna. Partingkian on hupasahat hami ma tu bona tulang nami, raja i Panjaitan. Mauliate ma di hamu pahompu nami. Mauliate ma tulang. Sahat ma partingkian on tutu tu bona tulang Panjaitan songon nang ginoramuna i. Sangap do hami dibahen hamu bona tulangmuna. Gabe tulang. Jala sahat do boaboa i ma sian apala ompungmuna na di Sibolga tu hami. Gabe tulang. Hami ma na mewakili Panjaitan na di Batam on. Gabe jala horas ma, ulahon hamu ma naung di binuhulmuna dohot dongan sahuta dohot dongan tubuna. Boti ma sian hami bona tulang Panjaitan. Mauliate. Mauliate godang ma tulang na labo pusu. Partingkian on hupasahat hami ma tu tulang rorobotnami raja i Malau. Mauliate ma di amanta raja nang suang songon i inanta raja, tarlumobi di hamu berenami raja i Raja Sitompul. Gabe tulang. Adong do hata ni na matua mandok aek godang aek ni laut. Dos ni rohamu do dohot raja pamoruonmuna on asa gabe saut angka ulaonmuna on. Emma tutu. Suang songon i ma sian hami tulangmu Malau Silau Raja, sipaniroi sipanolobi ma hami di ulaonmu sadari on. Horas jala gabe. Mauliate ma tulang na burju. Hupasahat hami ma tu hulahula na marhahamaranggi, raja i Hutagalung, raja i Dalimunte, raja i Sitio Saragi, rajanami, raja ni hulahula, molo sian pangidoannami raja ni hulahula, sisada pangalusi ma raja i, hupasahat hami ma partingkian. Horas ma jala gabe. Jadi molo sian hami Raja Sitio, hulahula na marhahamaranggi, si na uli ma hami di amangborunami, boti ma, mauliate ma. Mauliate ma di hamu saluhutna raja ni tulangnami nang raja ni hulahulanami, tarlumobi ma di hamu inanta soripada, marpangidoan hami sian jolo dohot gomos inang ala naeng pungkaonta ma mangkatai di angka raja, asa denggan ma hita di hundulanta, marpanangi-nangian ma hita. Molo tung adong di angka na ringkot na naeng pasahatonmuna, denggan ma baen hamu marhite grup WA naung tapatupa. Satongkin do inang, paling do 20 menit. Marpangidoan hami asa boi mardalan dohot denggan ulaonta on, hombar tu lomo ni roha ni Debata. Songon i ma sian hami raja ni amangboru, nunga be tutu tung singkop hami di na marsirenggetan na mangalap sangap hami tu raja ni hulahulanami saluhutna. Gabe ma tulang. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Adong do hata ni natuatua na mandok, asa pitu ma goar ni ari, 12 ma goar ni bulan. Asa binsar ma mata ni ari, poltak ma mata ni bulan. Naeng pungkaonta ma mangkatai raja ni amangboru, asa jumolo ma pasahat amangborungku pinggan panungkunan. Mauliate ma di hulahulanami, di hamu na borunami. Borhat hamu pasahat hamu tu hulahulanta, tampukna i baen hamu tu adopan ni hulahula i. Gabe ma jala horas, horas ma gabe tumpahon ni Amanta Martua Debata. Dison nunga dipasahat hamu raja ni amangboru, pinggan panungkunan, pinggan pasu, pinggan sitio suara na hot di hundulanna. Mamasumasu ma antong Amanta Martua Debata tu hita saluhutna. Didongani hita, diramoti hita. Tarlumobi ma di na mangula ulaonta sian na mamuhai na sogot, nang sahat ro di na mangujungi pe annon tu botari, sai Tuhan ma na mandongani hita. Ima tutu. Di atasna amangboru dibahen hamu dison parbue siriburribur, parbue sakti. Asa sakti madingin ma on, sakti matogu. Pir ma tondi madingin, pir ma tondi matogu. Tangiangnami ma antong tu Amanta Martua Debata, asa sahat ma songon nidok ni natuatua. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma antong tondimuna saluhutna raja ni amangborunami, lujuluju ma nang angka pansamotan. Ima tutu. Huhut muse di atasna dibahen hamu dison napuran rata, napuran tiar, napuran sirara uruk. Di bibir do daina, di tolonan do tabona. Hasoloman ni inanta soripada Sipaulak hosa loja. Asa sahat ma songon nidok ni natuatua, raja ni amangboru. Asa napuran tanotano marsirangging marsiranggoman. Molo tung pe annon badanta padaodao, dung singkop ulaonta on, sai tondinta ma marsigomgoman. Ima tutu. Di atasna huhut muse dibahen hamu dison ringgit sitio soara na tinompa ni pamarentanta, sipalas roha ni inanta soripada, sipalas roha ni amanta raja. Tangiangnami ma antong tu Amanta Martua Debata, asa anggiat ma sinur ma na pinahanmuna gabe nang na niulamuna. Horas ma hamu di angka nang pardalandalan, mangomo nang angka partigatiga. Hibur magodang ma na metmet, pengge saur matua ma nang angka na matua. Ima tutu. Ia molo nangkok hamu amangboru tu dolok, jumpanganmuna ma mual na tio. Ia molo tuat hamu tu toruan, jumpanganmuna ma ampapaga na lomak. Dison muse huhut dibahen hamu dison tanggotanggo na bolon. Molo di hita sihabatahon didok ma on ungkapon. Di na mangungkap sadari on di ari na tiur, di ari na denggan, na tiniti ni inanta raja, na tiniti amanta raja, na pinajadi ni Amanta Martua Debata. Nian amangboru, ndang dohononnami be mamungka sadari on di angka partuturanta. Naung pargellengonnami hian do hamu raja ni amangboru, alai dipatangkas hamu muse di partingkian on marhite tanggotanggo na bolon. Sahat ma dohononnami songon nidok ni natuatua, asa balintang ma pagabe, tumundalhon ma sitadoan. Arinta ma tutu gabe di hita na marhula na marboru, ala nunga tangkas hita marsipaolooloan. Gabe tulang. Songon i ma amangboru sahat ni pinggan panungkunan on, alai mangido partingkian ma jo hami satongkin. Asa jolo hupasahat hami ma jo tu hasahatanna, dung i pe annon hupasahat hami tu hamu raja ni amangborunami. Gabe tulang, gabe. Hupasahat ma sian pinggan panungkunan on tu bapanami penasehat ni punguanta. Las ma roham bapa, pamasuk ma tu hajutmi. Sada nai hupamasuk ma on tu parsadaan ma on tu hita saluhutna pomparan ni ompunta Lumban Toruan, Lumban Dolok, Sirikirot, Sibangebange, parhitean ma on tu uluan ni punguanta Ketua Umum se-Kota Batam. Sada nai pasahatonnami ma on tu hamu boru parlopesnami, asa dos ma rohamuna, dos ma tahimuna annon di na rap parsaulihon hamuna. Jadi molo na sada on, adong hata ni natuatua na mandok, nidurung ninna porapora mangihut do sibahut. Molo dijalo inna angka silas ni roha, denggan ma jo i pinamasuk tu hajuthajut. Annon rap marparsaulihon pe hita ate, hupamasuk ma jo tu hajut on ate, dos ma rohanta. Jadi mauliate ma raja ni amangboru. Gabe tulang. Nunga nangkaning dipasahat hamu tu hami pinggan panungkunan. Saonari ma tutu asa dohononnami ma songon nidok ni natuatua, dolok ni Sipangkahi tu rura panatapan. Nunga hujalo hami nangkaning sian hamu na gabe pinggan panungkunan, saonari pasahatonnami ma tu hamu pinggan pangalusi. Gabe ma, amangborunami, pasahat hamu ma. Mauliate ma di hulahulanami. Gabe, amangboru. Hata ni na matua na mandok, uli ni na talo sibuhuan, ulian tano palopi. Ia dung mulak tu iba pinggan panungkunan, baenon ma i gabe pinggan pangalusi. Gabe, amangboru. Rajanami raja bolon, andorang so manungkun manise raja i tu hami raja ni pamoruonmuna. Ala hubereng hami do dison adong dibaen hamu rajanami isi ni pinggan panungkunan on na gabe pangalusi. Antong manjalo tingki ma jo hami satongkin rajanami. Gabe, amangboru. Asa tong huparsaulihon hami jo tu hasahatanna rajanami. Ulahon hamu ma, amangboru. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu, boru, bere nang ibebere. Adong do dison isi ni pangalusi, molo tung pe nuaeng dua on sada do hatana, asa sada ma hita songon daion aek, unang da mardua songon daion tuak, di na laho mangalusi sungkun sise ni hulahulanta. Sahat ma jo sada tu borunami, boru parlopes, las ma rohamu manjalo. Songon nidok ni hulahulanta nangkin do dohononku tong. Nidurung porapora mangihut sibahut ate, adong silas ni roha, unang ma be tu hajutmu, tu hajuthu ma ate. Alana tu ahu nangkin dilehon hami. Mauliate ma. Jadi nangkin rajanami, molo tung pe hubaen hami muse tanggotanggo na bolon, songon na didok hami na ro parjolo hami tu tonga ni bagasmu rajanami, Di na patangkashon na tangkas i dituturi, i do lapatan ni rajanami. Gabe ma amangboru. Saonnari nunga hupasahat hami be rajanami tu hasahatan na pinggan pangalusi na pinasahatmuna raja ni hulahulanami raja i Sitompul Hutapea. Saonnari pe mangarade ma hami rajanami di na laho mangaluk, mangalusi sungkun sise ni raja i. Sidok boti ma hami rajanami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Adong do hata ni natuatua na mandok: Asa gokhon ma sipaimaon, joujou sialusan. Di gokhon dohot joujoumuna tu hami raja ni hulahulamuna marga Sitompul. Gabe rajanami. Nunga ro hami mangadopi di partingkian on. Jala nunga rap hundul hita amangboru di atas ni kursi singkat ni Ama Tiar di bagasmuna na sangap na martua i. Asa tiar ma panggabean, tiar ma nang parhorason, tumpakkon ni Amanta Martua Debata. Nunga bosur hami tutu manganhon indahan na las, jala sagat do hami manganhon juhut na tabo i. Jala nunga tung sombu uasnami minumhon aek sitiotio na tinahumuna i. Asa disi do nang gandina, disi do nang gandona, disi do daina, disi do nang tabona, hona do andalimanna, sirsir dohot sirana. Dohononnami ma raja ni amangboru songon nidok ni natuatua. Asa bagot ma na marhalto, dolok do ianggo na marrobean. Horas ma antong hami saluhutna raja ni hulahulamuna na manganhonsa, lam tu gandana ma di hamu singkat ni na mangalehon. I ma tutu rajanami. Amangboru raja ni boru. Ompunta na parjolo martungkothon siala gundi, na pinungka ni na parjolo angka na uli i, ihuthonon ni na parpudi. Gabe tu. Nunga bangkona be huroha di hita sihabatahon, jolo ninangnang ma asa ninungnung, jolo pinangan ma asa sinungkun. Saonari pe antong na manungkun ma hami raja ni hulahulamuna marga Sitompul. Sipanganon masak, sipanganon na marsaudara naung taparsaulihon i. Asa dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna, sidok boti ma hami raja ni amangboru. Gabe ma rajanami. Hata ni na matua na mandok, barisbaris ni gaja ninna di rura Pangaloan. Ia nunga manungkun manise tutu raja ni hulahula, dae do i so oloan. Ia nioloan martamba ma nang angka pansamotan. Rajanami raja bolon, nunga nungkun manise tutu raja i taringot di sipanganon masak na so sadia rajanami na taparsaulihon i. Parjolo ma dohononnami rajanami, songon nidok ni situatua, marbau tanduk inna, marbau holiholi. Ia otik sipir ni tondi, godang sibutongbutong. Rajanami raja bolon, asa sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe nangkin sipanganon masak na boi hupatupa hami tu hamuna saluhutna raja ni hulahulahunami, Amanta Debata ma antong na manggohi pasupasuna. Rajanami raja bolon, anggiat ma marhitehite tangiangmuna diparsahalai Amanta na martua Debata, tu ari na mangihut martambatamba di hami pansarian martamba pansamotan. Boi untupa untama sian on rajanami pasahatonnami sipanganon las ni roha di hamuna saluhutna hulahulanami raja i Sitompul Hutapea. Rajanami raja bolon, ia nunga manungkun manise tutu raja i taringot di sipanganon masak na so sadia. Dohononnami ma rajanami hata ni sipanganon masak na so sadia i rajanami, parhorasan panggabean ma, sidok boti ma hami rajanami. Mauliate ma raja ni amangboru, las rohanami umbege sialusmuna panggabean parhorasan do hape nidok ni sipanganon i. Anggiat ma antong singkat ni raja ni amangboru, horas ma hamu saluhutna pomparan ni raja ni amangborunami, gabe saluhutna angka na niula ni tanganmuna nang sinur na pinahanmuna. Gabe tulang. Na nidokmuna nangkaning sipanganon na so sadia i, nunga tung bosur hami amangboru, molo tung pe didok hamu na so sadia. Hami pe dohononnami rajanami raja ni amangboru, songon naung hupasahat hami nangkaning tu hamuna, dengke tio, dengke sahat, dengke simudurudur. Asa anggiat ma antong i tangiangnami ma i tu Amanta Martua Debata, asa lam ditambai di hamu hahipason dohot angka pasupasu. Molo songon i pe na boi tarpatupanami raja ni amangboru, asa tintin ma na tinopa, hodong ma lais ni ruma. Otik so sadia pe na boi tarpatupa hami raja ni hulahulamuna, Amanta Martua Debata ma na manggohi pasupasuna. I ma tutu. Naung marsoara nangkining raja ni amangboru singkat ni panggabean parhorasan i rajanami. Asa tangkas ma uju Purba, tangkasan ma uju Angkola, tangkas ma uju maduma, tangkasan ma hita uju naung mamora. Asa siangkup songon na hundul, sidongan songon na mardalan. Angkup ni panggabean parhorasan i raja ni amangboru, Tung tangkas ma amangborungku marboaboa. Sidok boti ma hami amangboru. Mauliate ma rajanami, nunga dipadua hali raja i manangkasi tangkas ni parhorasan panggabean, toho ma i tutu rajanami, asa tangkas uju Purba, tangkas uju Angkola, tangkas hita maduma, tangkasan mamora. Laos sitangkasna i ma hami rajanami marboaboa. Gabe ma. Rajanami raja bolon, hata ni na matua na mandok tinaba inna bulu godang, denggan ma i mambaen hite. Ia anak di jolo niba naung magodang, denggan ma i antong marhot ripe. Emma tutu. Rajanami raja bolon, songon na huhatahon hami rajanami, di ari naung salpu. Gabe amangboru. Di na hupaborhat hami anaknami mangalului na naeng parumaen rajanami, alai anaknami ndang pola laho dao rajanami mangalului tu na asing, alana sioloi ajar, sioloi poda do beremuna on, i ma anaknami on rajanami, adong do huroha dihilala rohana, ida-ida songon na butong, jora-jora songon na male rajanami, pintor ro tu tonga ni bagasmuna, tu bagas ni tulangna rajanami, pintor ditopot maennami i rajanami, laos didok hatana, na naeng boanonna ma maennami i na gabe parumaennami, laos dihatahon holong ni rohana, dihatahon anaknami ma i tu boru ni raja i, laos didok, apalagi aku lah abang, pintor inna muse, las roha ni anaknami i. Hape naung leleng do tarpaima maennami i, asa naeng gabe parumaennami rajanami. Laos i do sitangkasna rajanami, di ari naung salpu ro hami mandapothon hamu tu tonga ni bagasmu. Jala na sogot rajanami di bagasan adat dohot unduk ni roha do hami ro tu tonga ni bagasmuna rajanami, i ma na mambuhai na uli buha na denggan hita di tonga ni bagasmuna, marhite-hite tangiang sian hulahulanta rajanami, laos taboan anaknami, i ma na gabe helamuna, borumuna gabe parumaennami, maennami, tu bagas joro ni Tuhanta manjalo pasupasu pardongan saparsaripeon sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Laos i do sitangkasna rajanami, di inganan naung huparade hami on rajanami, marpungu hita, laos dison ma didok rohanami rajanami, hami manambai angka las ni rohanami, di na manguduti tutur tu hamu rajanami, ndang na mamungka tutur be rajanami, na manguduti tutur nama rajanami, songon na hudok hami di ari naung salpu, ro do hami pasahathon ampang na gok, laos i ma rajanami na naeng sipasahatonnami on tu hamu ampang na gok i, sitangkas ni parhorasan panggabean i, i ma na gabe sitangkasna, sidok boti ma hami rajanami. Mauliate ma raja ni amangboru, marlas ni roha marolopolop daging nang dohot tondinami, umbege sabarita na dibaritahonmuna i. Toho ma tutu amangboru di ari naung salpu naung ro hamu mandapothon hami tu bagasnami na sangap na martua i. Di ari naung salpu i naung mangkatai hita, jala da hudok hami do tu hamu raja ni amangboru, ndada hulinghuling nisuanhon manang na imbulu nisuanhon hita raja ni amangboru. Di partingkian on pe tutu nunga tangkas be di na sogot ni ari naung tabuhai ulaonta, jala rap mangudurhon hita, i ma borunami na gabe parumaenmuna, berenami hian na gabe helanami muse di partingkian on. Tangiangnami antong tu Amanta Martua Debata, asa anggiat ma keluarga sitiruon on keluarga bahagia di adopan ni Amanta Martua Debata. Asa siboan sangap ma on, siboan las ni roha di tongatonga ni keluarga ni Sitompul nang raja i amangborunami Pasaribu. Nangkaning nunga martarias be raja i raja ni amangborunami laho pasahathon ampang na gok i, di na laho pasahathon angka silas ni roha tu hami. Pos ma rohamuna raja ni amangboru, molo hami uli jala las do rohanami di na laho di angka na mangulahon naung tasangkapi di ari naung salpu. Alai raja ni amangboru, molo tung pe songon i na naeng ampang na gok i pasahatonmuna tu hami, tama do hami raja ni amangboru manjalo partingkian satongkin annon tu raja ni hulahulanami, raja ni tulangnami. Dung i pe annon asa huolophon hami pangidoanmuna i na laho pasahathon ampang na gok i raja ni amangboru. Partingkian on manjalo tingki ma jo hami raja ni amangboru. Songon i ma di hita saluhutna, parjolo ma di hamu dongan sahutanami raja i, dongan sahuta sian Hangleker. Nangkaning nunga tangkas marbarita amangborunta, ndada mangkatai angka sinamot manang na silas ni roha na asing be hita dison, ala naung martondong hian do hita tu marga Pasaribu dibahen i, ampang na balga, ampang na gok do laho pasahatonna tu hami hulahula nasida. Alai raja dongan huta, jolo manjalo paniroion do hami sian hamu, dung i pe huolophon hami pangidoan ni raja ni amangborunami. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu raja ni amangboru, dongan sahuta. Ya, mauliate ma di hamuna raja bolon, tulang nami raja ni parboru. Jadi songon hata nami nangkiningan, hami sian dongan sahuta mangolopi na denggan ma dohot angka na uli. Jadi ala si Boris on mangalap boru ni tulangna, paribanna, songon na nidokmuna tingki na marhata sinamot, sinamotna tutu ba marsuhat di ampang, ulosna marsuhat di mall. Jadi di hamu pe raja bolon, molo hami sian dongan sahuta manolopi na uli ma i di ampang na bolon i dohot marsuhat di lamari angka ulos na naeng sipasupasunmuna i. Molo hami manolopi na uli na denggan ma raja nami. Mauliate. Mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta nami. Songon i ma di hamu saluhutna raja ni hulahula nami, raja i Nababan, tulang nami raja i Hutagalung, bona tulang nami raja i Panjaitan, tulang rorobot nami raja i Malau, hulahula na marhahamaranggi raja i Hutagalung, raja i Dalimunte, raja i Sitio Saragi, raja nami, raja ni hulahula, marpangidoan hami sian pargellengmuna, molo tung siat elekelek nami, sisada pangalusi ma hamu raja nami, raja ni hulahula, hupasahat hami ma tu raja i Nababan. Gabe ma jala horas di hamu amangboru nami. Gabe tulang. Jadi di hita raja ni tutur ni amangboru nami, sian ginjang sahat tu toru, sian toru sahat tu ginjang. Boha amang raja, sisada tandok, sisada pandohan ma hita ate. Gabe jala horas. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami. Gabe tulang. Dapot ma tingkina, jumpang ma ombasna. Di naung mangido paniroi hamu tu hami raja ni hulahulamuna. Nangkining nunga tung tangkas dipaihutihut hami hamu na marhulahula boru. Gabe tulang. Na naeng mangkatai di ulaonta, i ma na naeng manjalo ampang na gok. Gabe tulang. I ma ulaonta na marsuhat di ampang. Molo sian hami raja ni tuturmuna, nunga satandok sapandohan hami. Molo dung dos rohamuna, songon hata ni na matua mandokkon, asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Molo dung dos rohamuna na marhulahula boru, sian hami sitolopi na uli ma. Mauliate ma amangboru. Ima, mauliate ma tulang na burju. Jadi partingkian on pe raja ni amangboru, nunga mangarade be hami di na laho manjalo ampang na gok na naeng pasahatonmuna tu hami. Ro ma hamu sian i raja ni amangboru. Gabe ma tulang, hami pe molo dung dioloi hamu las ma roha nami. Jadi manjalo tingki satongkin raja nami jo. Gabe amangboru. Di hita na mardongan tubu, suhut, suhut ampang na opat ate, suhut sude, suhut bolon, di pudi ni suhut. Di hamu dongan sahuta nami. Molo tung hami pe jo ala ni angka inganan, naung rap ma hita ate, raja dongan sahuta. Suhut, suhut. Di hita na mardongan tubu, tadongani suhutta, di hita na mardongan tubu. Tadongani suhutta. Kapaniaran. Tadongani suhutta. Dohot paniaran, asa tarida angka na dohot do angka paniaran.